My people, una good morning, una good afternoon, una good evening. I greet una according to una time. At any time una take come across my video. This na Gossip Big TV. Abeg, if you dey watch my video, you never subscribe, do me a favor by subscribing to my YouTube channel, like my video, and also watch my video from the beginning to the end. And to all my subscribers, I want to say, may God Almighty in heaven continue to bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen. My lovely fans, they say wonder shall never end. Yul Edochie don provoke. People dey waka go front, Yul Edochie dey waka go back. When a man is frustrated, they begin to look for person wey they go say, wey they go dey blame. Yul Edochie body dey hot right now. We no know wetin happen to Yul Edochie. This period, e be like say Juju Ekwensu don mistake. The charm wey dem say make e rub for Yul Edochie head, e go rub am for Yul Edochie leg. The one wey dem say make e rub for leg, e go rub am for head. Because Yul Edochie condition now, we no know wetin dey happen. Una know say Yul Edochie unfollow e daughter. Now, now, na May Edochie, na Yul Edochie still face. My people, before I come into the full details, make we first congratulate our MD Chris Billionaire. This car wey una dey see so, na one of the new car wey MD Chris add to his numerous cars when e park for im mansion. My people, una know say Yul Edochie, anything wey e get to do with May Edochie, na problem for am. Not long ago, May Edochie come out, come show us a new car. Now, now, MD Billionaire Chris don still come add this mighty car to his numerous car. And Yul Edochie na him use the two hand and leg take go find this video. Because MD Chris, wey una know, na low key man. The man no dey social media dey dance isimili jofo, isimili jofo. The man dey respect himself. Yul Edochie na him use the hand take go find video, come carry the video, come post for social media. Yul Edochie post this video, body no sweet am finish. E come carry, come screenshot the comment of May Edochie. Dey use am take dey drag May Edochie dey go. According to Yul Edochie, Yul Edochie say one, say MD Chris na him buy car for May Edochie. Say two of them get plans. Yul Edochie say MD Chris get plan. E come buy car for May Edochie. After e buy car for May Edochie finish, e come still buy e own car. Yul Edochie say dem don dey plan for marriage. Him wey carry Juju Ekwensu, he never even plan for marriage with two children. But May Edochie, wey never even born one pikin for MD Chris, dem don dey plan marriage. Hey, hey. Wonder shall never end. I tell una say Yul Edochie make Pete Edochie fall down dey look Yul Edochie. Until Yul Edochie enter market. Enter market, now you Pete Edochie go know say his son, something is wrong upstairs. Yul Edochie say May Edochie never born for Chris, but he and Chris don dey plan marriage. Na Yul Edochie carry matter come dey give us o. He say dem don dey plan marriage. He say na him make MD Chris buy car for May Edochie. After he buy car for May Edochie, he come still buy car for himself. My people, wonder shall never end o. Yul Edochie come begin dey drag our Queen May Edochie dey go. Say May Edochie, say this video wey MD Chris post so, say MD Chris use this video take pepper am. He say na he and May Edochie plan am. He say May Edochie come by tell MD Chris make carry this his cousin. Yul Edochie say this girl wey una dey see for here so, he say na MD Chris cousin o. He say make una no confuse am, say na MD Chris girlfriend, say na MD Chris cousin. He say Yul Edochie, he say May Edochie and MD Chris say na pepper dem wan pepper am. He say MD Chris buy car for May Edochie, e no belleful am. He sef come still buy car. He wan come buy another big one for himself. Yul Edochie say the comment section says it all. My people, make we first go the comment section. Make we see the thing wey wan kpai our oga Yul Edochie. Eweleke. So, my lovely fans, as una can see for here o, May Edochie come write, come put love emoji for MD Chris. Now MD Chris come reply, May Yul Edochie, Queenie fire. Hey, Eweleke. No be small thing dey happen o. LD Chris come write Queenie fire. Na this small statement wey be say dem no even write words. No wonder dem say action speak louder than voice. Yes o, action speak louder than voice. May Edochie na emoji e put. MD Chris Billionaire wrote just the name of May Edochie and put Queenie fire. Yul Edochie has become restless. Yul Edochie wan kpai on top of this comment wey una see. Yul Edochie say cannot be possible. Say see wetin two of them dey write, see wetin May Edochie and MD Chris dey do for social media. Say no shame at all. How can MD Chris and May Edochie be doing this kind of thing when May Edochie know say e get children? Hey, Wiliki, is this coming from Yul Edochie? Hey, hey, hey. I laugh in intenje. Abi we don forget say na this same Yul Edochie and Juju Ekwensu na im dey on top of our neck 247. Dey post up and down. This is the thing, abeg make una help me check am. Did they post anything wey be say e go even provoke person for here? Only emoji na May Edochie put. Yul Edochie has become restless. Wonder shall never end. So she say when Queen May Edochie go come bring a man come outside, come introduce the man to us, come dey put video and pictures of she and her man. What is Yul Edochie going to do? Because if only this one fit kpai Yul Edochie like this, hey, Weleke. Na im be say Yul Edochie cannot survive it when May Edochie will post a man. My people, no be small thing o. Yul Edochie say this thing na to pepper am. Say na because of am na dem post am. Say MD Chris no gree mind im business and leave im family alone. The same Yul Edochie come begin dey give family, the same Yul Edochie change to family motivational speaker. Yul Edochie say May Edochie need to mind the kind of things wey dey post. Say this is not responsible character at all. Say if May Edochie children see such a thing, how does she want her children to feel? My people, that means everything that Yul Edochie is posting, he knows what he's doing. So if Yul Edochie get the brain, say wetin May Edochie post, say e dey affect children mental health. So what about Yul Edochie? And wetin May Edochie post is not harmful. It's not even relating to anything. The last time we check, MD Billionaire Chris is her MD. She have right to put comments. There is nothing wey dey tell us for there say these two people dey get wetin dem dey do. There is nothing wey May Edochie write for there wey dey irresponsible. Yul Edochie wey dey bring out different kind of irresponsible character, bringing out different kind of irresponsible video and picture posting on his page. Na him get mouth wan come advise May Edochie. My people, no be small thing o. Na Yul Edochie come begin dey drag MD Chris, drag May Edochie. Say na him dem dey pepper for social media. May Edochie release new car, MD Chris release new car. For wetin? So dem think say dem go bring am down. Nobody fit bring am down o. He na him see Millie Jofo. Oga, who ask you? Who ask you? Jealousy want to kpai Yul Edochie. Jealousy wan kpai Yul Edochie. This MD Chris na Yul Edochie nightmare. MD Chris know how to kpai gbas Yul Edochie. MD Chris know how to kpai am. As he unfollow his daughter, MD Chris come release another one on top of Yul Edochie head. They say Yul Edochie is restless. They say the man is confused. If I tell una say this thing, so if una see as body dey pepper Yul Edochie on top of that emoji wey May Edochie post. Hey! Only emoji na May Edochie post. Yul Edochie wan kpai. The jealousy, the pains to see another man close to May Edochie. Is this not a narcissist character? The last time we check, Yul Edochie dey inside house with Juju Ekwensu Romasi Mami Water with two autistic children. So why Yul Edochie no face his happiness? And the same Yul Edochie tell us say this woman is giving him peace, love, joy, happiness. A woman that came for two failed marriages. If she get this kind of happiness, if for not fail, if for not come out for two failed marriages at all. One should have been a mistake, but the second one can never be a mistake. The same woman now you dey with. May Edochie never ever talk anything to both of una. Una dey do everything possible for this social media just to humiliate May Edochie. Just to make the world feel say May Edochie no try at all. Just to make the world feel say May Edochie is not a good wife. Nothing wey you and Juju never do. But this woman never reply you for a day. Now, now wey this woman, wey be say her MD post car, Yul Edochie, you wan kpai. You don dey restlessness. Restlessness wan finish you, Yul Edochie, because on top of car wey MD Chris release. My people, wonder shall never end. Yul Edochie don dey run up and down. E high blood pressure don high for on top of another man car. Why Yul Edochie don't want any man close to May Edochie? Why? At Yul Edochie, when e be say e don start e own life, no want make May Edochie start her own life. Yul Edochie just want May Edochie. Make May Edochie sit down. She go dey look wetin e and Juju Ekwensu dey do every day. But e no want make May Edochie try such a thing towards him. Time will tell. Yul Edochie, time will tell. Just wait a little bit. May Edochie go shock you for the social media. My people, make una leave una comment for the comment section. Congratulations to Chris MD Billionaire. Leave your comment in the comment section. This na Gossip Big TV. I beg, if you dey watch my video, you never subscribe, do me a favor by subscribing to my YouTube channel, like my video, and also watch my video from the beginning to the end. And to all my subscribers, I want to say, may God Almighty in heaven continue to bless you all. In Jesus' name, inshallah. Amen.